is always on the in the program ene timakupatsirani zambiri zokhuza bungwe la National Registration Bureau kuti timvetsetse inu ngati ndine amene ndife nzika za dziko lino tikuyenera ndithu tizidziwa kuti kodi bungwe la National Registration Bureau limagwira bwanji ntchito zake, tiziyembekezera zotani kuchokera ku bungwe limeneli, ndipo timvetsetsenso zimene amachita. Ndiye timakupatsirani program ineyi lachiwiri lilonse, ndipo iyi ndi program yathu ndikhulupirira ndithu kuti ndi yachinayi kukupatsirani pano pa kanema ya Zodiac komanso pa wireless ya Zodiac ngakhale pa Zodiac online. Ndipo timakupatsaninso mwayi kuti mufunse mafunso osiyanasiyana amene muli nawo. Kwa inu amene mukutsatira program ineyi pa wireless muli pa kanema, timakhala ndithu nambala zimene timakupatsani. Bwino lino tikupatsani nambala zimenezi kuti ticheze pano timve kuti kodi bungwe la National Registration Bureau limagwira bwanji ntchito yake. Ndetu msabata zapitazi tinayambapo nkhani yokhuza death registration kapena titi kalembera wa imfa. Tinayikamba ndithu nkhani imeneyi koma sitinalowe ndithu mutsatanetsatane wake. Lero timafuna kuti tikambirane nkhani imeneyi ya death registration kapena titi kalembera wa imfa chifukwa ndi nkhani yofunika kwambiri, ndipo lero timafuna ndithu kuti tikambirane program imeneyi. Then mafuna ndilandire Rodrick Elangwe, iwo ndi Chief Registration Officer ku National Registration Bureau. Tikulandire ndi manja awiri program uyi. Tokoza bwana chance. Ndikubira ndithu kuti ntchito ikwenda bwino kwena rabi. Kumene kuti tikutepula. Chabwino. Ntchito ikwenda bwino. Zikomo kwambiri. Ndithu. Nkhani ya death registration ndi nkhani ndithu tinayamba koma tinangolankhulako ziwiri zitatu. Koma lero timafuna kuti muna timvetsetse bwinobwino nkhani imeneyi, kalembera ameneyi wa imfa. Mchifukwa chani ngati NRB muli ndithu ndi ntchito ngati imene mmachita nthawi ndi nthawi? So pankhani ya kalembera wa imfa, bungwe la National Registration Bureau malingana ndi National Registration Act 2010 limayenera kulemba ana onse amene akubadwa mdziko muno, ndipo akalembedwa apasidwe ija timati birth certificate kapena kuti chiphaso chakubadwa. Komanso imayenera kulemba imfa zonse zimene zikuchitika muno Malawi, ndikuperekanso death certificate kwa otsala. Pamwamba pa zonse imalembanso nzika zonse zoposera zaka 16 kupita mmwamba omwe ndikuwapasa national ID. Pamenepa tiyena kudziwa kuti lamulo limati ana onse ochepera zaka 16 akuyenera kukhala ndi birth certificate. Pamene akuluakulu ena onse akuyenera kukhala ndi national ID. Koma nkhani imene tifuna tikambe pano ndi death registration kapena kuti kalembera wa imfa. Lamulo lili kutipasa mphamvu kulemba anthu onse amene amwalira mdziko muno, ndipo kuti pakhale chiphaso chakumwalira pa imfa ina iliyonse. Koma mwina chachikulu chimene anthunso akuyenera kudziwa sikuti timangolemba anthu okhawo, anthu akamwalira kuti wakuti wamwalira, komanso mogwirizana ndi anzathu aku nduna wa zaumoyo komanso anzathu aku National Statistics Office timalembanso chimene chamupha munthuyo, kuti kodi munthu wamwalira ndi chani. Ndiye mwina tiunika pamenepo chifukwa chani tikufuna kulemba chimene chamupha munthu, komanso kulemba kuti tipereke death certificate. Chabwino, tiyambire pa nkhani ya munthu watisiya ali kuchipatala. Chimayenera kuchitika ndi chani zimene zikachitika ngozi chatigwera mwachitsanzo? So ngozi kumwalira kumachitika malo awiri. Kumachitika kuchipatala kapena kumudzi. Kumudzi kukhoza khala amene malo ena aliwonse, kukhoza khala ku nyumba, kukhoza khala pa msewu, kukhoza khala amene pamadzi, pa njanji, pena paliponse. Koma imfa zonsezi timayenera kuti tizilembe zilowe mukaundula mwathu. Munthu akamwalira kuchipatala, ogwira ntchito kuchipatala amapereka form imene timayitchula kuti death report form. Amayipereka kwa abale ake munthu omwalira uja kuti apange filo, alembe
ngati anthu osatha kulemba anzathu ogwira ntchito chipatala amathandiza kulemba pa fomu imeneyi. Pa fomu imeneyi pamakhala dzina la omwalira, anabadwa liti, wamwalira liti, kumudzi kwawo ndi kuti, amakhala kuti, komanso makolo ake omwalirawo ndi ndani. Izi zimatithandiza kuti bungwe la National Registration Bureau lithe kutulutsa chiphaso chakumwalira, death certificate. Chigawo chachiwiri cha fomu imeneyi, death report form, kapena kuti NR10, anzathu ogwira ntchito chipatala amene amaphunzitsidwa bwino amalemba chimene chamupha munthuyo, amadwala chani, anayamba liti kudwala ndipo adatha yatali bwanji. Apapa timakhala kuti tikutolera matenda osiyanasiyana amene akupha anthu. Kupanga fill form imeneyi kumayenera kuti kuchitike mu wodi momwemo thupi la m'bale wathu omwalira lisanapite ku mortuary. Tikamanena kuti civil registration, kalembera wa imfa kapena kalembera wa kubadwa, zimayenera kulembedwa pompo chinthu chachitangotani chitangochitika, timati real time, pompo. Chifukwa ntchito yathu ndi kutulutsa timati data imene ili updated. So kuti tikhale ndi data ya updated tikuyenera kuti tilembe pompo munthu asanatuluke mu ward. Choncho section 1 ya fomu ija imene tikulemba mbiri ya omwalirayo ikapangidwa fill, then thupi likhoza kupita ku mortuary. And anzathu akumocha musanapitire pamenepo alangwe ndikuona muodi kuti munthu ali ndi chisoni m'bale wake wamwalira, koma nthawi yomweyo akuyenera kuti apereke information ya m'bale wakeyo, thupi liliapo muodi. Zimatheka ali bwinobwino zimenezi? Ndipo zikutheka kwa basi, sizophweka. I think anthu timayenera kuti tizipanga adjust ku new developments. Ndizoonadi amakhala kuti munthu uja kudwala amene m'bale wake wamwalira, ndembo kumfunsa mafunso kuti mpange fill form iji, ndizovuta. Koma ndi mmene zili ndi kusintha kwa zinthu, anthu akuzolowera panopo. Nthawi zambiri mwamwayi amakhala kuti odikira matenda aja alipo angapo. Pamakhalanso wina akuti akuthamanga kuimba mafoni, kupereka mauthenga aimfayo. Amene uja ndithu amakhala munthu othandiza amene amathandiza kupanga fill form. Chifukwa ngati mwina omwalira ndi mzibambo mkazi wake kuti atipase, nthawi zina zimakhala zovuta. Koma nthawi zina pamakhala kuti chimwene kapena ankolo alipo amatithandiza kupanga fill form ija. Koma ubwino wake zikuyenda anthu akumatha kupereka information imene muno bwino mopanda vuto ina iliyonse. Chabwino. Ndondomeko nonso pano yoti information ija yaperekedwa, ripoti ija kuti munthu akhale nayo, manena ndithu kuti ineyo ndinalandira ripoti kapena titi ndi ripoti ya imfa ya m'bale wathu, amayilandira patapita nthawi yayitali bwanji? Chabwino. Pali magulu awiri. System yathu imetayika mzipatala ilipo ya magulu awiri. Pali zipatala zikulu zimene kuli magetsi, zipatala ngati ma central hospitals, ma district hospitals, ndi zipatala zina zikulu kumene kuja kuti nayikako timati electronic system. Kunkhani ya kulemba anthu akufa timati electronic death registration system. So anzathu akuchipatala aja amati akapanga fill form ija, nthawi yomweyo amapita pa kompyuta yawo ndi kulowetsa data ija mu kompyuta. Kwa amene wawa amene ali ndi electronic system yathu, certificate ija imatha kutuluka even 5 minutes kuchipatala konko. Ndifotokoze bwino pamenepo. Poyambirira ma certificate onse amapangidwa print ku Capitol Hill headquarters, ndi amatha kutenga miyezi. Tinapanga improve system yathu, amapangidwa print ku district registration office imene ili ku district council. Lero tukamba pano tapanga improve, tikupereka ma printer kuma district hospitals, tikupereka ma printer kuma central hospitals onse, ndi zipatala zina zikulu timati high volume facilities. Zipatala zimene zizitha kupanga print zokha certificate.
tsiku la lero mukapita kuma district hospitals ambiri death certificate akumapereka nthawi yomweyo mwana asanatuluke chimodzimodzinso death kusenza within 5-10 minutes ngati network ili bwino certificate imatuluka. Choncho ndi ndondomeko imeneyi sitikuyembekezera kuti certificate yathu yakubadwa kapena yakumwalira izitenga more than 2 weeks anthu asanatenge. Koma ngati ali pachipatala pompo akhoza kuitenga pomwepo kuchipatala kumene kuyekhesera. Pamene zipatala zina zakutali zing'ono kumene kwamapanga fill form ija ndekuti aku office kwathu ku district council ku district registration office akwena apite akatenge mafomu aja akakatenga abwese ku office kwathu alowetse mu system imene imakhala nthawi chifukwa samakatenga tsiku lilonse. Choncho imatenga 2 weeks or 3 weeks. Koma nkhani yake ndiyo akangolowetsa mu system 5 minutes 10 minutes certificate chimakhala yatuluka. Choncho sikumachedwa kwenikweni masiku ano. Tisanamve za imfa imene atichitikira kumudzi timafuna tingowakumbutsa amene akutsatira zokambirana zimenezi pa kanema komanso pa wireless. Iyi ndi programu ya Nzika yotsogola ndi NRB ndipo lero tikambirana nkhani yokhuza death registration kapena titi kalembera wa imfa. Nkhani yofunika ndithu kuyimvetsetsa bwinobwino kubasi komanso ngati muli ndi mafunso amene otifunseni. Nambala imene mungathe kuyimba ndi 099 152 5252 koma kwa inu amene mufuna kutumiza uthenga 0991158841 ndi nambala zathu zimenezo 099 152 5252 ngati mufuna kuyimba telefoni. Koma ngati mufuna kutumiza uthenga ndi 099 1158841. Ndimafuna timvetsetse nonso pano kuti imfa yachitika kumudzi mwachitsanzo zimakhala bwanji. So imfa ikachitika kumudzi pali ndondomeko yake imetakonza and imakhudza nyakwawa zathu village heads, village headman or village headwoman. Munthu akamwalira monga zimakhala nthawi zonse banja lofedwa limakanena kwa mfumu choyambirira zatichitikira m'bale wathu amwalira. Pa nthawi imeneyoyo afumu aja amayenera atulutse mafomu amene tinawapasa. Mwina apa ndifotokoze chonchi. Ndondomeko yolemba ana obadwa kumudzi kapena anthu omwalira kumudzi tayikhazikitsa maboma 18 m'dziko muno. Maboma 10 sitinafikire kaye tikusakasaka kangachepe kuti tipite kumaboma amenewo. Koma chimene tikupanga njakuti nyakwawa zimene ma district 18 maboma 18 amenewo zonse tinaziphunzitsa kalembedwe ka imfa kapena ana obadwa. Tinapasa mafomu komanso tinapasa timati village registers, village death register kaundula obadwa, village death register kaundula omwalira. Mmene muja amalemba anthu onse amene akumwalira kapena mwinamo anthu onse amene akubadwa. Komanso ali ndi fomu imene timayitchula kuti NR10C. Yakuchipatala ija tati NR10 tathera pompo. Yakumudzi imene ndi nyakwawa zathu NR10C. Siyo community so zati zinthu zochitika kumudzi. So anyakwawa aja amayenera kuti pamodzi ndi ofedwa aja alembe apange fill form iji kuti wamwalira ndani zonse. Fomu imeneja imapita ku office kwathu ku district registration office. Nkhani ikuti anyakwawa asakaike asalole kukayika maliro imfa isanalembetsedwe. Iyi ndi practice ya dziko lonse lapansi. Ifeyo tinatsalira pang'ono so tisayike maliro tisanalembetse. Anyakwawa aja anaphunzitsidwa. Choncho ifeso anthu tikuyena tichivomere kuti maliro akachitika kumudzi kwa mfumu tikapita tikalembetse. Amfumu ajaso amapereka imene timati burial report. Chikalata choyikira maliro. Akalemba burial report chikalata choyikira maliro mbali ina amapatsa anafedwa mbali ina amasunga mfumu aja. Akatero ndiye kuti akatsegule kuti kumanda akakumbe kupanga mwambosi wa maliro. Muti mafumu wa nkhani imene akuidziwa ndithu. Mafumu amene wa maboma amene wa 18 akuidziwa anaphunzitsidwa. Ndithu. Kwina kumene sanaphunzitsidwe akumatha kutsatira ndondomeko imeneyi mosavuta. Pamene pagona novuto sakutsatira chifukwa kuti sakudziwa.
tanthauzo lake ndilakuti tikuphonya data yambiri, tikuphonya information yambiri maboma amene wawa. Choncho ngati final B anzathu NSO komanso anzathu Minister of Health tikuyenera kuchita machawi kuti tafikire maboma 10 amene atsalawa kuti nawonso azilemba anthu awo amene amwalira. Ndimafuna ndimvetsetse kwa anzathu amene amakhala kuti achokera mayiko akunja. Anthu amene ajaso amayenera ndithu kuti aduse ndondomeko imene kuti akhale ndi certificate yawo ya imfa. Kwambiri. Ndondomeko imene imeitwa civil registration and vital statistics. Kulemba imfa komanso kulemba ana obadwa. Timayenera kulemba china chilichonse chimene chachitika mdziko mwathu. Posayang'ana kuti munthu ndi wakuti, ngwa dziko liti. As long as ali mdziko mwathu muno, ngati mwana wabadwa tilemba certificate tipereka. Ngati wamwalira tilemba certificate tipereka. So imakhudza aliyense. Tioneso pano nkhani ya kufunika mufotokoza ndithu nkhani ya certificate imeneyi komanso kalembera amene waimfa. Dziko la Malawi lizidandaula tikakhala kuti imfa zimenezi sitikuzilembetsa. Kwambiri. Pali kufunika magulu awiri kapena atatu. Pachizungu timati counting the dead to save or to help the living. Counting the dead to save the living or to help the living. Tiyambire kufunika kwa anafedwa komanso kuboma. Kufunika kwene kotani. Choyamba tikalemba ndikutusa death certificate. Death certificate ndi umboni. It's a legal document. Yosonyeza kuti munthu watani wamwalira. Choncho ngati panali chuma, kana nayi ndi account, kana nayi ndi insurance, process yogawa zinthu zimenezi singayambike ngati palibe death certificate. Ngati palibe umboni kuti munthu watani, chifukwa tsiku lina anthu azakuphani ndi kugawana magawo atanu aja. Pamene ni muli moyo mwango pita pena pake kukapuma. Choncho ngati anthu apita tikufuna tigawane chuma cha chance. Tioneka death certificate. Boma laikadi umboni kuti munthu wamwalira ndi. Choncho timati deceased estate. Simungayipange process ngati palibe death certificate. Chachiwiri, death certificate or death registration. Ndiyambire popereka chitsanzo. Mbuyo muti nkakamba kwambiri za ghost workers. Muona kuti panopo zazizira. Chifukwa chani munthu akamwalira death certificate ikatuluka. Munthu uja mu system ina iliyonse amene atachotseni nthawi yomwe. Ngati anali papero anzathu aichala using that registration akuyenera kuti munthu uja achotse papero. Ndeti ma ghost worker aja tikuthana nawo. Choncho registration ya death kalembera wa imfa imathandiza kuti boma all makampani osiyana apange clean up. Akonze maroles awo osiyana amene nawo kaya ndi human resource law, payroll ndi zina zonse. Chimodzimodzi ngati mukupita ku timati an AIP subsidy. Ngati tikupita ku subsidy kumakhala list kumeko cha. Ena amakhala anatani anamwalira. Nanga umwalira tingampase subsidy kuti timpase mthumba la chimanga. Ayi. Choncho tikalembesa imfa twija ndira amene ajete atani tiachotsa. Tipatse amoyo akadye. Sichoncho. So imathandiza kukonza zinthu ngati zimenezozo. Pension. China pali zinthu ngati final B ndi population register. Population register ndi mmene tonse tili ndi ma ID numbers athu achi. Anatisunga mu chimphika. Tinakusunga ndi mu chimphika. Chimphika chimene chimayenera kukhala anthu okhaokha chani? Amoyo. Choncho munthu akabadwa amakalowa mmene muja ndi ID number yake. Chifukwa birth registration yathu ija timapereka certificate yomwe ili ndi namba ya mwana uja. ID number ya mwana uja. Imakalowa mu population register muja. Koma munthu akamwalira tikuyenera kuti tinchotsemo asakhale population register. Pama plan onse aboma achitukuko amachokera mu anthu amoyo awawo. Choncho tikasiya mu anthu omwalira mmene maplani athu akhala osalongosoka. Choncho death registration imatithandiza kupanga clean population register.
izi ndi ndondomeko za kuza aino ake a munthu omwalirayo komanso boma. Koma pali ubwino wina chifukwa imene timachita mortality surveillance iso tikamalemba anthu omwalira. So mortality surveillance ndikantchito kosatira imfa iliyonse kumaona kuti kodi chikupha munthu ndi chani nanga kumwalira ndani. So data yonse imene tayitolera tikayipanga analyze ndi kugawana nanu imene timatchula kuti mortality surveillance. So imatipasa kuti kodi chikupha anthu kwambiri ndi chani. Mwaona pajatu makamba kuti pali pati imene madokotala amalemba kuti munthu amwalira ndi chani. Imene imatipasa zonsezi chikupha anthu ku Malawi ndi chani. Timatha kuitsitsa data ija chikupha anthu kumulanje ndi chani nanga kuzomba. Tikadziwa chimene chikupha anthu counting the dead ndiye timaza kumene kuja tigule mankhwala mwakuti kumene kuja kuli kolera tiye tipitise ku mankhwala a kolera kapena kuzomba avuta ni malungo tiye tipitise maneti ni mankhwala a malungo. Koma ngati sitikupanga zimene zija ndiye kuti sitidziwa chimene chikupha anthu mapeto ake anthu azingotani azingomwalira. Tiye kuti izo sezi mukuchitazi pali ndithu kulumikizana ndi mapulani achitukuko a dziko kwa basi mapulani achitukuko cha dziko ndi kukhala ndi moyo komanso atikuswa kungokhala ndi moyo koma kukhala ndi moyo wathanzi. So ngati tikulemba anthu omwalira nkuzata uku akumwalira ndi chani tikupititsako timati public health interventions kuti apitisaniko ni maneti pitisaniko ni chipatala kapena uku akumwalira kwambiri ndamayi apakati chikuchitika ndi chani umeko a DHO ndi gulano tathamangirani mudziwa kuti azimayi apakati akumwalira kwambiri ndiye kuti anthu amene atathandiza azibereka bwinobwino agwira ntchito za chitukuko. Timafuna tipumire kaye pang'ono timafuna kuti nkhani timvetsetse bwinobwino tisanayambe mwina kutenga matelefoni komanso mauthenga kuchokera kwa amene akutsatira program ineyi pano pakanema ya Zodiac. Pali funso limodzi limene ndithu ndimafuna ndimvetsetse kuchokera kwa inu alango chifukwa mukufotokoza kwanu konseku mukuoneka ngati ID ija munthu akamwalira ndi kuti imayenera kubwerera ku NRB. Mwafunsa bwino kwa basi mukazayiona fomu yathu andi mafomu athu ambiri olembera ana obadwa olembera anthu omwalira timafuna ID number. Choncho munthu akamwalira pali malo timafuna kuti alembepo ID number. If ID number je ndimene ikafufute rekodi mu population register. Choncho ID je imayenera ibwerere ku NRB. Property of Malawi government ibwerere ku Malawi government. Akumabweza koma anthu akubweza koma think tikwena kulimbikira kuphunzitsa ambiri ndithu namba yabwino akubweza komabe sitinafike pokuti ife ndikukhutitsidwa kuti anthu akubweza ma ID. I think uthenga wapadera ndokuti ndiyofunika kwambiri anthu tiziyenda ndi ID kapopita kuchipatala kapopita kuti ID je zikhala pati pathumba idzafunika ndithu. Uthenga wakula kuti tiye munthu takumananso mpulogalamu ya Nzika yotsogola ndi NRB. Lero tikambirana za death registration kapena ti koma pankhani ya mmene ntchito ikugidwira pa ground. I think chachikulu chokuti anthu sitinachivomerezebe zolembetsa ana komanso zolembetsa imfa makamaka kumbali ya imfako. Tikukumana bedi mafuto kuti anthu so tikuyesesa kuwaphunzitsa anthu kuti mwina azindikire kufunika kwake ndipo azilembetsa. Chachiwiri zimakhala zovuta anthu kuti atipase information yonse imene tikufuna. Ambiri ukatayiwala ukufunsa mayi kuti alembetse bambo first name ya bambo sakuidziwa angoziwa kuti bambo ake aujeni. So no certificate sitingatuluse kuti bambo ake bambo aujeni. So makomo mukanga ndithu ambiri tikukhala ndi amene sitiwadziwa ndi anthu oti sitiwadziwa. Chabwino malemu ana badwa chaka chanji hayi sindikudziwa koma tukhulupirira kuti ndi nkhani ya ID vuto limene litani lita chifukwa nthawi zambiri akatipatsa ID number ija information ija timatha kungoitenga mu system mwathu. Choncho anthu tizidziwana tizidziwa kuti bambo wadzina lawo ndi lakuti ndipo anabadwa chaka chakuti bamayi wadzina lawo ndi anabadwa chaka chakuti
zinthu ngati zimenezo olo makolo athu tizadziwa kuti tizitha kupereka information yokwanira opanga ma registrations awiri amene wawa. Palina amene ndithu akufunsa funso makamaka chimene akufunsa nchakuti kodi maboma ena muyamba liti nkhani ya death registration ndipo ndi maboma ati amene atsalira. Ndipo palinso uthenga wina umene atitumizira sanalembe dzina lawo akuti ndi nkhani yabwino kwambiri tikukhulupirira ndithu kuti mufotokozera maboma onse komanso Malawi onse kuti amvetsetse nkhani ya death registration. Chabwino kupira kuti ndi mauthenga amene talandira pakadali pano akuti ndi maboma ati amene atsalira pakadali pano. Maboma 10 amene atsalira pali maboma ngati sindingathe kuwatchula onse bwinobwino koma ati ndi maboma ngati Mulanje sitinayambe, Thyolo sitinayambe, Neno sitinayambe, Rumpi sitinayambe, Nkatabe, Kotakota sitinayambe koma ndi maboma 10. Koma ndi chikhulupiriro kuti kuyambira September tiyamba kupita maboma otsalawo. Ena atilimbitsa mtima makamakaso boma latikomera mtima latilolonjeza kuti tipasa ndalama zimenezi. Timakayikira timaopa kuti tiyambe pano chifukwa ena labiti ndizochitika zambiri maboma. Message yathu izikhala yovuta anthu tasokoneza. Kodi mukuti tikalembetsa yani? Kodi mpanga yani? Koma tikamaliza zimene tikupanga za mop up ya ID komanso gawa ma ID. Tiyamba exercise yo kufikira maboma amene atsalaja 10. Komanso sicho khacho chimene tikufuna kupanga INRB. Tikudikiranso kuti timalizika za ID tikupanga panonso. Ndinanena kuti ana onse ochepera zaka 16 akuyenera kukhala ndi birth certificate. Koma mukaona birth registration tinayamba 2015. Chimene tikutanthauza ndi chakuti aliyense amene anabadwa before 2015 ndosalembetsedwa pena paliponse alibenso birth certificate. Choncho tikawerengera ana amene ali below 16 years m'Malawi muno amene sanalembedwepo alibe chiphaso chowazindikitsa china chilichonse akumakwana between 7 million and 8 million. So onse waboma akufuna lialembe mwaka modzi aliyense akhale ndi chiphaso chomuzindikitsa chifukwa anachi chiphaso chawo chowazindikitsa ndi birth certificate. Kena kumubwera kugulu la ifeli. Ine ngajana. Oh chabwino. Ine muli ndaiti bwana. Chabwino. Simufunikaso zina zija yayi. Simufunika kweni. Eti koma patapezeka china chake. Mukhoza kupita ukalembetsa kuma office wathu akupasa birth certificate. Chifukwa kuti muona kuti nthawi zambiri anthu akamakalembetsa ku skulu kaya peza malo skulu kunja kaya ntchito kunja nthawi zonse samafunsa national ID amafunsa birth certificate. So choncho pali mwayi kuti wamkulu wina aliyense akhoza kupita ku office wathu ukapanga fill form yathu ndikupatsidwa birth certificate yake. Kuti nkhani imene ndi nkhani yofunika kwambiri chifukwa timangoti ameti ndi ID basi sitikufunikanso birth certificate. Mupita ndipo tikakupangira birth certificate yanu yokhala ndi namba yanu yomwe ija imene ili pa national ID yanu. Choncho aliyense lero ana athu amene ali mnyumba mukhoza kuwakusa usiyaje tiyenera kwena bit onse tikakupangira yani ma birth certificate akakupangira. Chabwino. Mafuta apapo kuti nkhani izi ndi zovuta kuti tikukambirana nkhani ya death certificate koma pali mafunso ena ndithu okhuza ID amene akubwera. Nditu kufunsanibe. Koma panali mafunso awiri ati. Mwina tiyambira amene. Chabwino. Andikuyamba makamba zokuti maboma tafikira liti. Panali funso lina kuti maboma akidwa limene. Kuyambira September galikiliki alowera kumeneko. Kufikira maboma 10 otsalaja komanso ana 7 million yachi amene alibe birth certificate amene ajawo mu technically timati undocumented and they are at the risk of statelessness. Mulijewa akungokhala nyama yakuchira si anthu odziwika zokuti ndamalawi palibe kudziwa. So boma silufuna zimenezo alowe mukaundula muja akhale ndi chiphaso chowazindikitsa birth certificate. Chabwino. Akufunsa apa kuti ntchito yogawa ma ID ili mkati koma zikuoneka kuti ambiri omwe anapangitsa ma replacement sakupezeka ma ID awo. Kodi iwowa athandizika bwanji?
aziwa ndithu kuti nkhani imene isilephera tifotokozereni ndi bwinobwino chifukwa nkhani ndiyofunika kwambiri ya death registration khupira ndithu ndimene yakufotokoza ndithu apa alambwe kutifotokozera tsatane wake kuti timvetsetse bwinobwino kuti kodi nkhani imene ndiyotani. Boston Kandaya ku Nkhabe ali kodi amene amwalira mbuyo mu 2017 ndondomekoyi isanayambe death certificate ingatengedwe kuti chabwino mauthenga kubwera ndithu ambiri koma mwina tiyamba kuyiwalitsani mafunso mwina muyankheko kaya. I think inayo ndi comment komalizirako amene anamwalira mbuyo death certificate ingatengedwe mwina chimene ndipange emphasize nkhawa yanu iliyonse imene muli nayo yokhuza NRB tamangirani ku district registration office imene ili kuma councils konse akakuthandizani. Ngati munthu anamwalira kalekani koma pali zifukwa zina zimene mufunira certificate mukapita ku district registration office musapita ku chipatala kumene anamwalirira ndifa limeneyo ndikale pitani ku district registration office kumeneko akakupasani form kunapanga fill umbono kakhapo okwanira za munthuyo akakupangirani certificate akupatsani. Muli pa nkhani imene yakuchipatalayi chifukwa mmene mwafotokozera muja akuchipatala kuoneka ndithu kuti ndi udindonso waukulu nkhani imene ikamachitika ya registration ya death akumapeza ndithu nthawi bwinobwino akuchipatala kuti akalembetsa akapereka ma details akubanja aja akuchipatala ndikukhala ndi nthawi siyoti alembe kuti uje amwalira chifukwa chakuti andi ndikuzeni pano pa nkhani mwina tikutchula kwambiri NRB because NRB ndimene panopo ili ndikuthekera kupitisa patsogolo ntchitoyi koma ntchitoyi mukayionetsetsa ndi ntchito yoti akuyena kugwira ndakuchipatala ndi ntchito yawo ndithu kulemba anthu akufa amasunga marecords onsewa kale amapanga kale NRB yangobweresa ngati ndondomeko ya nyuwani yopangira ntchitoyo koma chosangalatsa kwambiri nchokuti tagwirizana kwambiri tamvana kwambiri zochitika ndipo tinagawana ntchito panopo tonse akuyena biti makhala ngati ndakuchipatala akuchipatala makhala ngati ndakwena ambiri. I think ubale mene ulipo ndi ubale wa mphamvu kwambiri andi pamwamba pakepo paliso anzathu a NSO chifukwa zonse tikutolerazi ndi data statistics yonse imakathera kutiko kwanza athainiso. So yes akumapeza nthawi akumagwira timavuto apo ndi apo sitimakanika simungalephere kupeza wina wake kuti anaiwala dala kunyinyirika pang'ono koma monga tanene mtango kuyamba kumene tikuyena kuti tikitani tikizolowere ndikuzeni mapadera ntchito yophunzitsa madokotala athu kuti azilemba cause of death timapanga ifainala B ndi anzathu a Minister of Health koma panopo boma linaona ntchito ipite kuma training institutions akuchipatala so kuphunzitsa kuja kuzichitikano anthu ajada ku school so zimezo tugwira ndi anzathu a Malawi College of Health Science lero lomwe tinayo meeting anzathu a College of Medicine timati ku HES masiku ano anzathu a chamwali ndi ma college awo komanso ama private colleges aziphunzitsidwa konkuja kuti mukapita kuchipatalako muzikagwira soti ntchito iyi ndi mbali imodzi ya ntchito yanu mwana akabadwa mumulembe munthu akamwalira mumutani mumulembe andi zonsezi zithandiza kuti mavuto ambiri amene tinali nawo achepe. Ndikudziwa kuti amene ena akuonera komanso kumvera programu ya alipo ena amene mwina abale awo anatisiya koma izi za death registration mwina sizinachitike yayi atha kupita ndithu pakadalima mwina papita zaka zitatu papita zaka zisanu apite akathandizidwa apite akathandizidwa zimangofunika kukhala ndi umbono okwanira kuti munthu yodi analipo ndipo anatani anamwalira ndicholinga chathu kuti anthu onsewa tiapange document kana anamwalira tiapange document tidziwe kuti kunala uje anamwalira zikoza kutuza kodi namba yathu Malawi muno ikukwera anthu omwalira akuchuluka kapena akuchepa. Chabwino ndi mauthenga ndithu angapo akufunsa Harawa Simon Harawa ku Chilumba ukalonga kuti makamaka phindu la death certificate ndi chani poti munthu anapita kale khupira ndithu kuti
tikupemphani kuti mbwerezenso chifukwa chakuti muna program yayambira katikati. Ubwino wake chiyani zimachitika ku matawuni kokha, kuno kumuzi sitikuzidziwa ine Chifundo Ng'onga kuchokera ku Chikwawa. Ndipo enanso amene ndithu akufunsa apa kuti khupira ndithu limunadi mpofunika Nkhani imene akuti kodi death certificate fotokozereni bwino kufunika kwake ndi kotani. Chabwino mafunso ake ndithu ndamenewo munatooneka pa line ngati pali ena yapakadali pano tilibe ena koneka ndithu tikupemphanisa kuti mwina mutifotokozeredi kuti tikamamaliza programu iyi tikhale tonse tili limodzi kuti kodi nkhani itukamba ya death registration kalembera wa imfa kufunika kwake nkotani. I think titsindikebe right. Makamaka muzaona kuti paper lichi certificate yeneniyo right. Mwina ndi anthu ochepa amene amafuna kuigwiritsa ntchito. Mwina anthu amene ali ndi chuma choti chigawidwe. Koma anthu akumuza ndi chuma ali ndi malo. Right. Tipange chonchi iniyo ngati muli ndi ng'ombe 500 kumudzi right, kaya zitatu komanso muli ndi malo, mukamwalira mufuna kuti ana anu agawane siyonje osati wina akangobwera kuzatenga zimene zicha. Wani pakhale umboni kuti munthu amwalira pamene pali pamakhala ina a munthu omwalira uja ana aomwaliraje akuyenera kukhala ndi ma birth certificate. Ma birth certificate aja akulumikizana ndi umboni kuti womwalira uja ndithu ndi bambo wake wanawa. Anawawa ng'ombe zakuyenera kuti nawonso atani aliyense atengepo. Malo amene omwalira anali nawo anawa akuyenera aliyense mumutani woti mumugayire. Koma mukufuna umboni wokuti anthu wadi are connected ndi pachibale. So death certificate izaonetsa kuti oye awa ndi ana akedi. Birth certificate izaonetsa kuti awa ndi makolo akedi agayire ni chuma. Ngati palibe zimene zonse anthu azangolanda zimene zicha. Anthu amatibira ndalama ghost workers ndalama anthu mangolipidwa anthu oti anatani anamwalira kalekale. Heti azatha human resource kumangosunga anthu okuti anamwalira. Koma death registration timachotsa pamene paja kuti tilemberepo ena amene akusowa chani akusowa ntchito. Chabwino mafunso alipo ambiri ndithu angwe musatope ayi. Lero ndithu ntchito ilipo Asparo Ziyanda kuchokera ku Nkhotakota ndikhulupirira umeneko angoti NKK kukhulupirira ndithu liboma limene limaoneka NK lino akhankhotakota ndithu. Ndi mafunso kuti kodi munthu anamwalira kale koma ID yake inatukuka ndeno anthu aku NRB amene akugawa ma ID mukumawuza kuti atani nayo ID ija. Ndipo ena apa akufunsa kuti kodi death certificate ndi will zikusiyana bwanji. Ndikhulupirira ndithu kuti mafunso amene munatili nawo pakadali pano ndi amenewo. Ngati munthu anamwalira akangolowa mu system mwathu muja tilekeze ngati ma ID amene tikugawa pano tinakapanga print ku India. Atabwera tinalowetsa mu system. So ngati munthu anamwalira kuti analembetsedwa kuti wamwalira pamene timalowetsa mu system ija zimaonetsa kuti uyu anamwalira ID ikhale pambali. Mwachidule ID imene mwina akanamwalira sikuyenera kutani kutuluka. Sikuyenera kutuluka, sikuyenera kupasidwa kwa munthu ipita kwa ndani. Mapito ake ikagwira ntchito yake kumene kupita kucha. Choncho bina tilangize anthu amene azibale wanamwalira andi mwina ID ija yabwera asaitenge koma apange declare kuti munthu uyu anamwalira kuti timupange register alowe mu system ngati munthu omwalira koma ID isatengedwe chifukwa ndi mlandu waukulu. Pali nkhani ya wiru ndi death certificate. Nkhani ya wiru ndi death certificate sikuti pali ubale weniweni. Anthu ambiri timasokoneza vuto lina limene timakumana nalo anthu amaona ngati kukatenga death certificate ija ndiye kuti ukatenga chuma cha masiye. Kundipezesa ayi sizikukhudzana. Death certificate ndi umboni wokuti munthu watani wamwalira.
kagawide kachuma zitengera zimene mwini wake muwiro anatani analemba osati death certificate. So ina chance mukazata thamangira certificate yaini yache kuti mukatenge chuma chawo ayi koma ngata kulemba ni muwiro akupatsana certificate ya ndumboni chabe kuti munthu amwalira tiwerenge no wiro ija chuma tipatse anthu amene alembedwa muwiro koma zinthu zonse zimene akuyendera limodzi ndithu kuti wiro ija iteke iwerengedwe chuma chija chigawidwe pakhale ka death certificate umboni kuti munthu watani wamwalira. So nthawi zina timakumana ndi mavuto kuti anthu kubwera kuzakangana ku office kwathu undipase ina amene ujanali mamuna wanga ngakhala nandisiya koma chuma chija tinapanga limodzi death certificate mundipaseni iyashi death certificate si ukagawa chuma sizikhudzana ndi umboni chabe kuti mkuluyu kapena mayiwa mwanayi watani wamwalira kugawa chuma ndi zimene munthu anatani analemba. Nkhani imene mwangofotokoza pompano yandikumbutsa nkhani ina kuti nkutheka ndithu kuti pali ena amene sakhala ndi mkazi mmodzi amakhala ndithu ndi mitala mwachitsanzo komanso zipembedzo zina ndithu zimaloleza kutero zimayenda bwanji no pa nkhani imene ya death certificate. So muona kuti munthu akamwalira tiyekezera naye kuchipatala kuchipatala kuja makhala anthu amene amansamala anthu amene ajenda amene apanga fill form. So timatengapo munthu mmodzi amene akutiuza mbiri ya malemuja amene analipo nthawi yomwalira ija amene timamutcha kuti informant amene akutipasa ife information kuti tituluse certificate ija timakampatsa amene uja iye uja adziwa ntchito kagwiritsidwe kachani ka certificate ija akapita chifukwa walandira umboni kuti munthu uyu watani watisiya timpasa amene uja uko zimene zikachitike uko ndizakubanja sizayenera b ife bwa certificate tapereka sizingatheke kuti NRB atakupereka copy ya original. Zimatheka zimatheka pali zino ngakhale timayina kupereka imodzi right under trust kuti ikagwisira ntchito bwino koma nthawi zina zimakhala zavuta pali nthawi zina timafunsa kwa tenojeni kuti pana iji apa pandititani ejiwe pangani kope mupase mbali naye kuti pakhale mtendere chebwino. Ndikupira ndithu kuti pali mafunso ena amene mwina anthu angakhale nawo mwatifotokozera ndithu kuti mwina mpofunika kupita ku district registration office imene ndithu ali nayo pafupi kuti mwina atha kukamva kuti kodi zimayenda bwanji koma nkhani imene kumakula masiku ano ni nkhani ya ndalama pa zonsezi death registration pali kanga chepe death registration national ID first issuance yopereka koyamba ndi yaulere yopereka koyamba ndi yaulere palibe popena paliponse pamene NRB inganeti mwana wa baba tikumulemba ndiye mupereke mwakuti ndi ulere koma ikakatayika kapena yaonongeka yanyowa yabedwa ndi pamakhala fee ya 2000 kuti tipange replace imeneji koma kwina konseko ndi yaulere chabwino. Ndimafuna kuti ndipatseni mpata nkutheka kuti muli ndi uthenga ofunika kwambiri umene mufunisa ndithu kuti Malawi amumvetsetse tisanamalize program imeneyi uperekeni uthenga umene ndithu tisanamalize program kalembera waifa kalembera ofunika kwambiri ndikofuna ndipereke example kuti mwina tikhale page imodzi right tikangana kwambiri makamaka nkhani imeneyi kwamba tiya mortality surveillance kuona imfa imene ikuyendera mdziko eti tikamalemba imfa ija mu dziko lonse timatha kuona matenda aja amene akuyendera eti kuti matenda awa akupha anthu motani andi matenda ake ndi ati chimene ndikunenera izi aino akachipatala zakuza kuti there is etiology komanso ndi epidemiology. Etiology cause chikupha anthu njani matenda ake ndi ati ndipo machimene limafuna zona matenda awo ndi ati akukhudza ndani akupanga affect ndani akupanga affect ndani
ndipo ali dera liti, ndipo akuchuluka motani, akukhudza ndani ndi epidemiology. Boma likadziwa chimene chija limatha kukonza ndondomeko zabwino kuti izi zisachitike. Koma ngati sitikulemba palibe imene tikuphunzirapo pa imfa ya m'bale wathu. Ngati nyumba muli matenda ndiye kuti ena awaso azingokhala nawo matenda aja kumangotani kumangomwalira ifoti tinangotenga kukayika. Tiyeni titenge nkhani ngati pamene tinali ndi covid. Pamene tinali ndi covid tinkanena kuti pali anthu ena ake amene ali pa chiopsezo chachikulu kuposa ena. Tikumbukira iti? Panali ena timati amene ali ndi asthma, ena amene ali ndi high blood pressure, ena amene ali ndi sugar, amakhala pa chiopsezo kwambiri. Zimene zija anthu tinazidziwa bwanji? Wina akanangodzuka ngati kungona kuti okay, amene akufa kwambiri amene ali ndi BP, kapena ali chiopsezo kwambiri amene ali ndi BP. Zimene zija zimatengera kuti imfa zija timazilemba ndi kuphunzirapo kanthu. Nkumona akufa kwambiri ndi awo, akuluakulu achipaliyo chiopsezo. So izi timayenera tizipanga ku nthenda ina iliyonse, koma tingazipange ngati wani tikupanga register, komanso chachiwiri tikulemba kuti chapha munthu chani, tiphunzirepo pa chimene chikupha anthu. Chachiwiri muona kuti kumudzi tilibe madokotala. Kumalawi kuno 70% za imfa zimachitika kumudzi osati kuchipatala. Kuchipatala kulibe dokotala, amene kumudzi kulibe dokotala. Ndiye atatuze kuti wapha uyu wafa ndi chani ndi ndani, palibe. Choncho pali ndondomeko imene tinakonza panopo tikuyesera maboma awiri, timaitchula kuti verbal autopsy. Ndikufuna anthu achidziwiretu akonzekere chifukwa chizafika. Tikufuna tidziwe kuti anthu amene akumwalira kumudzi akufa ndi chani. Chifukwa chimene chikhoza kuuza kuti mmudzi umu muli vuto ili, mboma ili muli vuto ili. So verbal autopsy ndi ndondomeko imene munthu akamwalira maofisa athu makamaka kugwira ntchito chipatala amapita kukacheza ndi amene amasamala matenda. Ndi mafunso ndithu electronic zamagetsi timazika pa tablet. Ndeti mafunso limodzi amatani zimatani mutu mawawa zinthu ngati zimenezo ma symptoms amene munthu jana amaonetsa. Zimene za mapeto ake zimatiuza kuti wamwalira ndi chani. Therefore timakhala ndi data yokwanira kukapanga intervention. So izizi tizilowetsa maboma monse kumene tikubwerako anthu achivomereze kuti nthawi ina yake munthu akamwalira aboma achipatala kapena ena azibwera kuzatifunsa ncholinga tidziwe kuti chapha munthu ndi chani. Ndimafuna ndipange emphasize zinthu zinezo. Zikomo kwambiri. Ine ndathokoza kwambiri kuti nali limodzi mu programu iyi. Zikomo kwambiri. Ameneyo ndi Lodrick Langwe, Chief Registration Officer ku National Registration Bureau. Amatifotokozera zambiri zokhuza death registration, kalembera wa imfa, nkhani yofunika kwambiri imene tikuyenera ndithu kuti inu ndine tidziwe, timvetsetse bwino, ndipo ine chikhulupiriro ndinacho kuti kudzera mu program imeneyi taphunzira kufunika kwake kwa kalembera ameneyi wa imfa. Tikuthokozeni mwapadera kuti tinali limodzi, komanso tithokoze bungwe la NRB potipatsira programu imeneyi. Malo mwanzanga onse ine ndine Chance Mozapanda. Tikumanenso sabata yamawa nthawi ngati omwe ija mprogram imeneyi ya Nzika yotsogola ndi NRB. Ndifuneni madzulo opambana. Ino ndi Zodiac Broadcasting Station, ZBS. Iwe Zodiac bwenziranga dziko limodzi, fuko limodzi, anthu amodzi, wailesi imodzi, pomvera pawiri mdziko lonse.